Welcome to the Leading Sight News. Derar lok LP School along Headmaster Borson Tiron Pen Ningduk Chapaklangpon. Hamren Constituency Kaparlo Derar lok LP School along Kisung Katora Putak Headmaster Borson Tiron Pen Kiniar Ningduk Chapaklangpon. Lasong si kedam tangar ni penta gunat sop kewang hutame bangsu school along Kisung Katora Putaki kecitan dun bom lo bonta Kiniar ni anta thangnat abirta ta long dun delang lapen school building lapen kijunji alang lapen o samara tumakhan kitun kedang tijia hen school boundary toilet lahai hui tame akinang sorlo pusi hadak pena pachini dun bonda non puanda thangnat abirta ta long dun de pusi hadak headmaster borson teron penang pachini dun lasi non amat kinang jia son doan prabjin pen kithigidinga tum nang raptha pusi chuning ripon Hamren Pen Chandra Singh Rohang report the Leading Sight News. Asala bangso school along nangli no the headmaster liglo. Headmaster lo. La bangso school along akisunga katora kopipido la pen konsela sor kopipisi nangli tumhan awar sai nang kipuniglo. La dak akisung derar lok LP school along nili headmaster lo la pen nili men ke la ke Bronson Teron lo la si non nilihin pen ki pujida kisung katora do mane jasemet ke lang tau somar MDM kabona ye huta lang osomar pen hem pen cewan wete da lang akimi juno we la tai silo la pen toilet la haita mi ui la ke toilet latrine la haita pon mi ui repairing nang pipo posita no anta repairing long le la loi son ke la pen hem aprang extension isia hem dola athak aba hala so hem ta repairing hang don bom la ta long ike amasila irumet si KG2 class 5 and maintain bom iglo da pensi la si jasemet ke langa bang sung uda langa ba la si sia ke sung la hello la be teacher da tua bang ke nelitum bang ni do da student bang ke 56 do KG2 class 5 an teacher bang ke bang ni lo assistant teacher bang ke la ke long biram ti ka tha ko la se nelihin pe nang than ni la an wer lo Asala bangso akisung lahai repairing nang like hang pen nangli tum karbiang long autonomous council kachari bom education EM lapen CEM lapen local EM apan nangli hin pen kachuning riponji mak kupine kachu hang ponji ason duik na nelihin pen kachuning riponji ke do bonsitala telitum CRCC bate blog pen do la blog atu phan ke pi jun ulo gunur so bahut sita nelitum alo pali do lo direct MAC la pen CM atu ma phan ke nelitum lo pelang hai sita la gunur so bahut sita nelitum akenang dia son anta pi dun la pen la dak PS there are lock LP school la ke PS polling station la se dak boundary wall ta nang pi vek nang ji pene barikha lote chelong chanong bi phak la bereda long a hiang si usomar kat sa phasum la si la tum council so tamatha pen la dakke PS adim an ke boundary wall pivek nang ji pusi nelihin hat masorahin pe neli chuning report la ke kosono le ke lang pangkrivi inglong ahawar an ke boundary wall pipede sita ai scheme ke donang jibon pune limata athe dak ta ke la dak arada tum sita la MEC pen chenglok MLA MP anta vote ke jok dun la si la dak nglong ahawar a somara tum sita ki joy ke dam pen skola he mesen nang ji pu alang li sumat hanang ji usen lihin pen ke chuning ridol lo nang pivek nang ji usi
sartang te la nangli school derar lok LP school along dake polling center se puri lo bangso polling center along alang litum nangka humri la son doig mala CM atum la education EM atum education EM atum ekene latum nangka humri kya vela bon seta kene la SI atum abang ke wang lo school inspector atum abang ke phong wang lo kasi alang litum abang ke wang lo seta mission lo aprang ke ne liwang wiak ku 2020 bang ke osomar bang poet da bang poet la si hala suhut ke asamis medium sida la penelitum la rat rong chingwai si nilitum convert lo English medium pen convert ke non osomar 56 ke dak dolo la si baidu la SI pi alangli wang pen hilituma phanta kachuro pi te kang lo mane mi ulo aprang ke somar la anawe bo se ta non ke do ulo la an chalo